Un felis tardi, awor aki nos ta dos or, nos ta den reces. Manera nos a bini ta hasi awor aki nos ta ban, despues ku nos a bisa ku nos ta ban strukturá, despues di laga nos bisa dos parti ku nos a hasi komo drive, nos a bisa ku nos ban ègt strukturá si hendenan tabata ke i bo ta mira ku komunidat tambe ta pendiente un tiki pa kiko nos tin den reces. Anto hunto ku mi kolegas, lider di frakshon señor Shelton pa André Mercelina nos lo ban hasi reces pa e dianan den reces aki djas i djaweps 2 or. Señor Sepa. Un montari na bo, señor Mercelina, contento di ta un bia mas hunto cu bo. Bo sa, mi ta ripara cu bo ta cu bo internet ta tin tin un par di krekeche kuné. Ke men di pa bo mira ku e internet den den sta heid kuné. Ke por ta algu ku nos tin ku paga tinu kuné. Laat mi kuminsá puntra bo, kua bai awe bo aktividatnan parlamentario, kiko bo a hasi awe? Loke ku mi a hasi básikamente tabata ta kuminsá un dia un tiki lat pasobra mi auto no tabata bayendo bon. Ke manera ei mi a start un dia un tiki mas tranká, laga nos bisa asina, pero mi tabata tin si un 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 meeting awor ei, mi tabata ta dus mi a prepará riba algun karta tambe ku mi ke kabi saka eigenlijk dos reunion komishon sentral ku mi ke yama. Básicamente esei pa mi ta hopi importante, dus si no mañan mi ta kaba di entregá esaki, anto awe mi tin un dia largu, pasobra ta djaweps ke mi tin Punda Vibes, pero tambe mi tin e eventonan ku Hubentut Nashonal ta bini serka mi pa nos papia riba sierto kosnan ku nos ta ban sigui, dus mi lo kaba hopi laat awe. Despues mi tin un grupo di hoben ku tur luna Básicamente ta bini cerca mi pa hiba conversacion cu mi. Esey ta mi dia, laga nos bisa asina, anto con nan cu lo mi haci awe y ta haciendo awe. Bon, um, laat mi comparti cu bo mesora. Ami tabatin un dia hopi, hopi pisa. Eigenlijk mi a pura mora di, foi mi into mi tabatin un entrevista na Z86. Kaya nos tin un programa ku yama Kiko, Kiko bo a, Kiko, Kiko ta Staten, Konta den Staten. Despues mi a bai na un par di grupo di hóbennan pa bai duna un un parti di motivashon. Bo ta mira ku nos no a siña tra ku e programa bon ainda, pasobra si no lo mi por a kompartí e potretnan, pero nos no a siña esei bon ainda. I despues bo sa kiko nos a hasi awe? Ami ku e lider di frakshon di ku di MFK, America Today, nos a bai serka Minister di Hustisia un ratu pa bai atendé un asuntu di wende ku a bin serka nos ei. Bo sa tin biaha nan ta bin ku sierto sierto kosnan, anto ora ei di parti di frakshon tambe bo ta bai serka e minister pa bai wak e kos ku nan ta bin kuné kiko ta anto kon pa regl'é. Dus esei tambe nos a bai hasi. Ta un kos ku bo ta hasi semper esei òf ta pasobra bo a bisa mi den sierto kosnan? Dus pasobra mañana bo ta yama ku hende ta bin ku yen kos pa Bo sa kon? Ta kos ku bo ta hasi semper. No, depende. Ke men si ta un kos ku nos ta kere kuminsá bai sa ke minister kuné nos ta bai kuné. Eigenlijk e kos tin kuminsá ku hende mes tin ku bai regla su kos ke minister. Laga nos kuminsá esei. E mes tin ku bai hasi ku. Tin bia e no ta e oido e nèt ta bin serka nos. Anto ri nos ta nos ta bai p'e. Pero esei nos a hasi awe. Pero no ku ta kos anto ora nos a bai tambe nos a bisa e minister ki nos ta pensa ku ta por bai ku i nos ta mira manera un kos ku por ku por hasi masha kos kuné tampoko. Anto ora ei despues bo bin Staten bek anto nos a kuminsá prepará pa e e kosnan diario i tambe pa awe. Aki rato mi ta bai ta den un zoom meeting di Parlatino di un topiko masha interesante ku ta bai tin over di neuroderechos. Ke men di E e trabou, entonces ta kuminsá seis or ta bai kaba ongeveer banda di ocho or, ke men di e trabou ta ke men seis or nos ora, e trabou ta sigui. Sigur. Ki mas tin, Pawe? Ah, we nos ta tin algo interesante, cosa, e e situashon pasando la mesa tin tusnan kaminda ku e kambio di moneda un tópiko pasobra a saka un komunikado di Ministerio di Finansa ku nos tin ku yega na e proseso ku nos ta ban kambia moneda. Mi no sa si ainda e tópiko ei ta unu ku a kana e kaminda mester a yega pasobra nos ta un via. social media nos a komprondé aki, pero e ta interesante sigur mirando ku djes aña despues awor Marcelina. Sí. Bo verbinding ta un tiki malu, nos tin ku wak esei. Kere ahorita bai sali afó, anto bo tin ku keda kon un ratu. Sí, ke men di e parti, sí, mi ta kere ta bon pa Marcelina Mi tin ku mira kon e internet den ta, anto un operator ta yama, ke men. Sí, ke men di si bo si bo por ta djis wak e parti ei, mi ta kere ku bo ta sali un ratu i bin bek. Ke men mi ta ripará ku Marcelina a sali un ratu i mi ta kere ku lo e drenta un un bes bek den e parti ei. Loke nos ta bai komentá, la mi tene boso informá riba esei. Loke nos ta bai komentá ta e kambio di moneda, paso e a bin informashon ku Pa promé di yanüari 2024 lo no tin e florin mas, ke men lo no tin e Nederlands Antilliaanse guldens mas. Anto n'e momento lo bai bin moneda, ban bisa karibense, laga nos yama e florin karibense. Dus nos lo a bai komentá esei tambe un tiki. Eigenlijk de echo esei mester a sosodé kaba for di 2010. E preparashon, mi ta kòrda den e lokenan ku nos a firma na 2010, mes tabata tin kaba ku lo mester a bin e e moneda ei, e moneda karibense. Pero di un manera òf otro el a dura kasi dies aña promé ku bin bèk ku ku awor ki nos ta papia atrobe di e e moneda ei. Despues nos lo djis teniendo bo informá un ratu, wardando señor Mercelina drenta bèk den studio pa tambe uni ku nos bèk. Nos lo bai komentá di e e eskudo, pasobra awor aki tin un komishon ku ta bezig preparando pa kambia e eskudo di Kòrsou. Lami mi ta djis mustra un ratu kiko e eskudo ta aktual. Esaki ta e eskudo, cosa esaki ta e eskudo aktual, esaki. Mi tene den den ma gewoon prente un ratu. Mi tene den e parti di mi ta mirando Mercelina drentando si. Sí, nos ban wak e ta mas mihó. E ta mas mihó, sepa. Laga nos ban antori bo ta bo ta bis nos ta nos ta wak gaandeweg ke ta ke ta rechando. E internet ta hopi mal den ki men. Bo sa dikon? Mi ta explica bo dikon. Seca mi, mi a pidi nan conecta mi via di kabel. Abo ta conecta via di via di via di wifi. Sí, gewoon wifi. Sí. Sí. Por ta, loke bo tin ku hasi ta conecta bo mes via di data aki rato si sigui malo asina. Anto rei lo bo no haña e e kos. Pero di tur manera, ban bek. Mi tabata comenta di e lokenan. ku ta e moneda, bo tabata bisando tambe e asuntunan di modena. Sí, di... no. Dus mi no sa na unda a keda, dus kiko bo tabata sperando of bisando? Sí, ke mi tabata bisando ku e moneda um, lo mester bai kambia. Dus a sali un komunikado ku ta bisa ku lo mester bin pa prome di januari 2024 lo bin e moneda ku ta bira euro florin karibense. Anto despues mi a kuminsá papia tambe di e eskudo ku nos lo bai papia riba dje un tiki. Sí, no, bo sa riba e kuadro di e moneda mi ta kere ta un kos ku mi sosodé, pero si mi ta spera ku e lo no, pasobra tin un diskushon sigur tambe dor ku nos moneda ta mara e dòler, nos mester dura. Dus ta un tópiko ku ta bini hopi den e den e kuadro aki ora nos ta papia di nos moneda ku ta algu ku nos mester dolarisá. Anto sigur ami tin mi pensamentu riba esaki komo ku e protekshon riba nos Banko Sentral ku no ta solamente nos ta Kòrsou i Sint Maarten bo tin ku wak kon importante e diskushon aki ta realmente si bo ke tin un sierto tipo di kamer den mundu, den e sistema finansiero ku tin na mundu. Dus mi no ta un hende ku ta ni pro ni kontra dolarisashon, pero si mi ta kere e kuadro di ami tin mester hopi mas informashon. Anto kambio di moneda nos ta yega por fin na moneda karibense òf laga nos bisa flor karibense, it's about time. E sigur ta e kos. Ta ku internet e situashon ta. E no ta e no ta hopi mas mihó pero bo por mira ku asta asta akinan nos tin e dolor di kabes. Mi ta kere ta rekomendabel pa bo despues pa hasi manera pa e parti di wifi ta ègt e ta kibra hopi. Ya, pero den e laptop ku ami tin aki bo no por konektá kabel, ke mene ta bira difísil. No bo por. Pasobra mi a kumpra un adapter. Ah, Anto ok. via di adapter mi no sa si esei. Sí. Bon, di tur manera, komo ta haña e echo ku nan ke kambia e eskudo di di Kòrsou? Wak, ami no sa mas ku ta eskudo, pasobra nan ta bisa ta un emblema, anto mi a komprendé ku emblema no ta eskudo. Dus pa ami e diskushon ei ta un kos hopi hopi relativ, pasobra mi ke komprendé presis si kiko nan ke men, ounke ta un kampaña tur afó e tin, ke men ta un kampaña ku mi tin hopi gana di sa kuantu invershon tin tras esaki òf kon e tabata, pasobra mi sa ku e tabata presupuestá, ta algu nos a Tambe den e begrotingsbehandeling di presupuesto ke men para pa ansa si e dat of e ta ta korekto. Ke men esa ta e kos ku nos mester nos mester wak. Time riba e diskushon aki ta korekto. Pa nos ban nos eskudo awor komo emblema pa Kòrsou tin un emblema pasobra emblema di Kòrsou segun antes un ku CTB ta usa. Ta Pero, wara, ese dia bu ta Mercelina, e escudo ta ta e e e escudo ta wapen. Anto mi a net ma print e cos awor, eh. Pero e locual cu e campaña ta pidi ta e emblema so. www.emblema.cw. Asina yama ke mi no ta e escudo. Yama. Asina e yama. Ke mi no ta e escudo nan ke cambia. Ta splikando bo ami no sa mas kiko nan ke mendi pasobra emblema pa ami ta e lokual ku Curaçao ku e ke men ku ese dia di CTB eskudo ta wapen pero nan a splika ku e no esei ta loke ku men. Pero awor pasobra na 2021 gabinete anterior a bini ku un komité, e tempu ei ta tabata bini ku un komité ku nan ta yama Komité Nashonal Embleem. Awor djo sa ku tin un bruashon entre loke djo sa ku no ta mes e ta un bruashon grandi pasobra djo sa no ta mesun kon nan ta papiando di dje, solamente nan ta yam'el e otro. E punto ta ku kua embleem ta e ta e eskudo, ta e wapen ku ta e loke ku nos ta mustra hoy ku ta e e e koke pida barku, e palu di oranje, e awa, e tres krusnan di Amsterdam, nee mi ta yama nan krus di Amsterdam un ratu, pero ta e e kruisesnan di Amsterdam, ta esei ta e e loke ku ami ta kere. Mi ta mira un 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 komentario ku ami no bo mester mi no por lesa bon, pero El a E bisa. komentario bisa, Nan no Nan sa kiko nan ni kiko ta e meta di un eskudo. Duele, hòmber. Sí, mi tambe ta, mi tambe, mi ta kere mi tin, mi tin mag di kompartí opinion. Wak, um, e ta, e ta, n'e momento aki, wak, tin henter un kampaña ku a wòrdu pone riba pia pa loke ta trata e eskudo ei. Um, mi no, mi no ke ta esun ku ta daña fiesta, ya, mi no ke bai daña fiesta. Ok. Um, Lior explica ku awor tin un escudo, ke men loke nos tin awor aki ta un escudo, pero gobierno ta bayendo pa cambia e escudo pa un emblema. Ke men gobierno e ora ei ke crea un emblema pa Kòrsou. E emblema tin mas libertad pa bo por crea esaki. Ke men manda mi explica. Pero ei Ki ta bai pasa ku nos tin? Ki ta bai pasa ku e No tin escudo e ora mas no, tin un emblema. Ok, ke men e wapen ku nos tin awor aki ta esei ta e idea, ku bo no ta bai tin e wapen ei mas. E no ta bai ta un wapen mas, e ta bai ta un emblema. Dus nan ke un espasio pa krea un emblema. Dus bo no ta bai tin un eskudo mas e ora ei. Ya. Laga nos ban sigui. Um, ta bon ku nos a kuminsá karte an, ke men Sigur, sigur. Nos a kuminsá karte an, pero ke men nos kuminsá papia di dje, pero ta hopi interesante pa nos um, sigui e desaroyo ei tambe di tur manera, pasobra um, wak, pa kuminsá, mi ta mira hopi invershon den dje, uh, mi ta mira un kampaña dinámiko su tras, mi a mas, ami no ke ta esun ku ta daña fiesta, pero solamente tu bia mi ta puntra mi mes, ora nos ta yega na e tipo di desishonnan aki, laga nos pon, laga nos prio, priotisá si kiko ta importante awor aki, kiko no ta importante awor aki. Un bia mas, mi no kier daña fiesta. Ke men a drenta den un pais si ku ni eseinan no a regla. Ke men awor aki, dies aña despues, ke purba regla esei. No a regla kiko? Ke men ni e kambio fundamental por identifiká bo bo nashon no a ser reglá momento ku bo a kambia bai dies dies dies. Ora abo tabata ta. Ora bo tabata ta No, nos a skohe, no, no, nos a skohe e tempo ei, loke tabata tin di Kòrsou, ke men di eilandgebied Curaçao, a bira di Kòrsou. Ke men di no ta. Awor aki nos a bini mira e kos ku tabata eilandgebied ei tin su historia kolonial etcetera, pasobra ta mira e eskudo tambe. Dus E rato pasobra no ta no ta no ta e gabinete ki tin ke inisiativa ei. Ta un proseso ku tin ka kaba pa e kuadro ei, anto e gabinete a disidí di sigui. Dus e pregunta e pregunta aki, ora si ta korekto bo krea bo propio identidat, anto ki ora ta oportuno? Bon pregunta. Ki ora ki ora ta korekto? Splika. Dor ku bo Wak, nos tin, nos tin, wak, nos tin, nos tin un, un, un problema básiko riba e pais aki. Anto e problema ta esaki, nos ta kere ku dor di hisa tur kos di nos historia um, purba na veeg, anto ori, ori, ori ba kambia kos. Anto en bes di duna e parti di historia ei su lugá, anto bou op riba dje. Keme nos ta kere, wak, mi ta konsider'é un bia mas. Loke mi ta bisa awor aki ta un tiki ferfelu, pero mi ta bis'el e tòg, pasobra nos ta den den reses. Nos ta kere ku si nos basha tur estatua kolonial abou, ke men si nos veeg e asina, anto awor nos ta krea un identidat nobo. E kos ei, e kos ei den su esensia no ta bèrdat. Loke bo tin ku hasi ta rekonosé Kiko ta bo historia? Nos tin un historia kolonial. Rekonosé, dun'é su lugá, anto ban sigui. Bo komprendé? Kaya nos ta kere dor di, mi no ke usa e e e e ko, pero kòrda ora bisa bo estatuanan ku nos a bai ku masha fervor basha na abou, anto kere awor nos a bou òp algu. No, ruman. Realisá, realisá, ta parti di bo historia e ta. Konsiderá e historia. Tin bia, tin bia bo historia ta doloroso. Tin bia bo historia ta hasi bo doló, pero ta bo historia ta. Bo komprendé? Anto rei, sigui krea riba e historia ei. Anto sigui riba dje. Mi ta kere, mi ta kere esei no trata na veeg bo realidat. Pasobra ta bo realidat e ta, ta dje nan bo bin. No, ami no ta kere ku ta, no, e banda mi ta di akuerdo ku bo. Mi no ta mira ku ta veeg identidat òf veeg algu. E ta bai si pa e, e ta un, e ta un algu fresh, mesun kos ku bo ke krea sierto kosnan nobo i atrobe ta eskudo ta keda bini un emblema nashonal karga. Dus mirando ku kampaña ta sigui awor i bo tin diferente artistanan mira ta pasa den esei, bo sa nos tin ku wak e diskushon ta dus ta e trayekto ku gobièrnu lo kanda riba esei ami lo purba dòlg anto mira kisas ta un bos ku nos por tin mas informashon riba dje si komo ke lo wòrdu asina grandi anga bo tin ku bo tin ku wak mi mi ta interesante bo por hasi esei. Wak, sowieso, wak, sowieso e ta interesante, sí. Pero kora, e punto básiko ta keda, re, wak, um, rekonosé, loke, loke mi ta sinti falta di dje ta, wak, ainda nos no ta bezig ta definí bon e ken nos ta, e identidat, ke men nos tin hopi, hopi issue ku e kos ei. Anto ora ban rekonosé duna nos ta bin, anto ban sigui. Un bia mas, ami no ta esun pa daña fiesta, ke men di, si, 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 si tur hende ta yele bon, no ta problema, pero solamente tu bia mi ta pensa, laga nos pensa si. Bon. Bon, Marcelina. Tiki, ban, ban riba un otro tópiko, ban nos a papia riba e veredicto riba refineria um, ku Clean Air Everywhere ku tin tiki preokupá kon e pensamentu ta. Ki abo ta pensa? Tin ma prent e bonus. Kontami, kiko bo ta pensa riba e Promé ku mi sigui, mi ta mira un komentario, bo ta bo ta Sí, mi ta kompartí. Di señor Andre Mardenborough, el a skibi, Sigur ku sí, a yega tempu pa kambia nòmbernan manera Columbusstraat, Piet Heinstraat, etc. Den un nòmber di héroenan di Kòrsou. Ami ta ami ta mi Ami ta mas inclina den e parti ei, mescos cu di scolnan. Johan Maritz, Johan van Walbeek, ami a bai Johan van Walbeek, pero mi si, dus ta kico mi. Ami a bai, ami a bai Juan Pablo Duarte, mi a bai Juan Pablo Duarte. Si, cu ta un héroe di Republica Dominicana, ke mi sa. Bisabo, bisabo berat ora m'a bai Juan Pablo Duarte, e tempo ei, tanto mi pasa mi esta ken, ya? Despues ku mi bai Santo Domingo, m'a realisa e balor di Juan Pablo Duarte komo libertador di e pais ei hunto ku Sanchez Simea. Awor e e pregunta ta, nos tin ku kambia? Gewoon dis dis ami Cuba awor aki kritikamente. Un nòmber, un nòmber manera Juan Pablo Duarte, nos tin ku kambia? No, pasobra mi mira den e kuadro di foral e impakto ku un Juan Pablo Duarte ta tin riba su pais ta kompleto otro for di un kontadó si. Kontra ken? Kontra ken? Abli kon kompara ku un kolonidó, dus un aki ku a bini i i ranka historia for ki men tin tin otro tipo tin otro Wak, tipo mi problema ta, wak, bo, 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 bo verbinding ta malo, pero bo sa kita mi problema di e kos aki? Mi problema ta, ora bo purba na herschrijf, historia ta un kos doloroso, bo sa? Historia tin bia e ta doloroso, e ta penoso. Pero historia ta kos pa rekonosé i lag'é den su konteksto di historia. Ke mende mi ta komprondé tin bia, klaro, tin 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 lugánan bo ta kambia nan nòmber, mi no tin problema ku esei, pero e e e e lugá di historia mester keda gewoon komo historia pasobra mi por herschrijf. Eens, pero historia lo keda, e ta skibi den buki. Bo por tap'el ku un dede. Bo ta komprendé? Manera Pero ok, bo, si no nos ta bai, pero Nos no ta cambia riba otro topico, anto mi ta kere cu Sí. nos ora ta cana. Pero Sí. si nos Pero atende cu señor Alison Manuel ta bisa, segun mi boso no ta wordo scucha. O mi no sa cu e ke mende cu e tecnicamente nos no ta wordo scucha, of cu ta riba lo e topiconan cu nos ta papia nos no ta wordo scucha. Eury, duna nos, duna nos e, e comentario. Lami wak, lami purba hala mas cerca pa mi wak. Tin un otro tambe ta André Martin Moreau ta bisa Columbus y Piet Hein tabata criminalnan cu no bo cu bo no por cu bo no por compara cu Juan Pablo Duarte cu tabata libertador. Mi ta di acuerdo cu e punto. Ami no ta di acuerdo cune den cuadro Mi di ta comprende. historia. Den bo tin cu wak ke wak. Nos, nos tin un historia um, doloroso salí for di for salí for di colonial. Um, Pero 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 República Dominicana tambe. Juist, juist, pero cada Pero un no, pero mi ta eens, pasobra República Dominicana tin hasta Plaza Colombo, ke men tin, mi ta, mi ta atrobe, mi ta comprende kiko bo ke men, ke men. Tine, bo sa di kon nos discusion ei? Ke men pasobra historia ta haña su lugar di historia, ke men ora bo lesa yega Plaza Colón, yu hende ta bisa bo ei kita ke men ora bo kana den, um, ke lugar ei? Um, Ay Dios, me olvidé e calle. Pero No. ora, ora, na fin de calle, ora, ora bo yega nan, yu hende ta, yu hende ta, yu hende ta bisa ban basha e, e paleis di yu di Columbus abou. Yu, yu hende, yu hende ta pensa koi pasobra bo ta dun'é su lugá den historia. Pero shonnan, Ok. mi ta komprondé ke ku nan e ta doloroso na Kòrsou, sumamente doloroso, pero nos tin ku gewoon papiele i i i i dun'é su lugá. Ke mende si nos ke kambia Ey, nòmber, Un un comentario aki. Um, Yoshi Rosa dice, e discusion no ta pa cambia historia, pero ta mescos na Merca bo no ta contra general criminal. Kòrsou a comete un genocidio. Bo no ta hona nan. Historia ta doloroso, pero no tin plan Hitler. Fui, osea. No, ainda mi sa, p'esei mi a bisa na kuminsamentu, ora mi ta papia mi sa ke ta ferfelu. Sí. E hòmber ei, um, a, un, un hende ku a diskubrí e pais ei. Tur e atrosidatnan ku el a por a hasi, el a diskubrí e pais ei. Bo por bisa, ok, mi no ta bai orel, eh. It's up to you. Pero ku el a diskubrié, el a diskubrié. Ki bo ke hasi? Pero bo ta, wak, en si no te lokual ku ta bisando. Na momento ku bo ta, so wak, tin e manera ku bo ta honr'é ku un nòmber di kaya, un nòmber di skol. No, no, no. Mercelina, e persona a diskubrí Kòrsou. Ba mi sa. Anto, den historia ta cambia toch? Anto, e no a descubrí Kòrsou. Pasobra ta Aruba nan ta promé descubridor. Pero wara, wara, wara. Ko comprendí ki Si un persona a descubrí Kòrsou, ya? Ja. Anto e persona a kometé atro sierto kosnan ku den nos bisa djawe nos ta haña totalmente robes. Aha. P'esei mi tin ku disidí ku mi ta bai, mi tin ku kita kita su estatua òf kiko ta, p'esei. Bo ta komprendé, komprendé e otro man ke men di no. Mi ta komprendé e otro man. Ma kabi splika bo te ku mi mes a bisa bo ku tin Plaza Colón si ku tei ke mi ta komprendé e diskushon. E punto ta, Ku kiko ami komo pais ke hasi? Esei a komo e diferensha, e fresh look ke duna mi pais. Wak, ni riba formashon mes hende no ta bon riba dje. Dus awor ku hasi esaki kreashon di un lema pa bo pais, pasobra si ta e topiko ku tin, hopi profundo aki, pero e ta un kos ku bo tin ku tene na kuenta. Bo komprende? Laga nos ban pa es Wara, wara, wara. Finalisando esei, finalisando esei. Mi ta kere. Precies. Mi ta kere ku um, kiko ta e komentario net? E komentario ta diskubrí Kòrsou e indi, mane mi bisa e Arawaknan ta diskubrí Kòrsou e indionan no tabata tei whitewashed. Please, decolonisante. Ah no, ah no, e discusion ta bayendo totalmente robes. Sí. Wak, Sí, um, di bisa. wak, Laga nos nos wak, sirve, mi duna nos opinion. Wak, mi ta bai finalis'é. Ami ta kere final, finalmente ku nos wak, si nos disidí ku nos ker kita tur um, tur pensamentu òf tur kaya, tur nòmber, shonnan be my guest. Ami personalmente no tin niun problema ku esei, hasi el. Pero mi punto ta, si bo kere ku ora bo hasi esei, anto diripiente awor historia kambia, no. Historia ta keda pará i nan ta wak bo den bo kara. Bon, um, kual mi por komand'é si e komentario di Juena ta bai, Juena ta bai um, honra Hitler, Juena ta bai honra Saddam Hussein, Juena ta bai honra, ke me, daar gaat het niet om, Juena ta bai honra e hendenan ei. Pero ora, ora, ora cierto figuranan a haci cierto cosnan den e pais echonan, por ta despues bo bisa no, pero de acuerdo di historia nos tin cu wak nan bon. Um, veredicto di corte di refineria. Sí, ki, kita, kita bo everywhere. Kita, kita, kita bo pensamento. Bon, a mi ku ta muchu mere den sostenibilidad, duurzaamheid, mirando den e kuadro ku nos ta, ami no por komprondé ku e veredikto aki a sorprendé hende. Esei ta un dje puntonan, pasobra básikamente mi ta kere den ku nos tin ku realisá si den kua mundu nos ta awor aki. Nos ta den binti binti dos, nos no ta den aña diesnuebe sero dos, nan a bisa asina, ku e mundu, e industria di refineria tabata ta E ultimo boter di Coca-Cola desierto. Awor ki esei no ta kai mas. Anto mi ta mirando ku hende ta spanta riba ku si un referee bin. Ami ta kere ku kualke operador ku bini mester sa ke tin ku tene kuenta ku e reglanan ambiental. Anto esei e veredicto ta splika. E veredicto ta gewoon stipulá atrobe bo tin ku kumpli ku e normanan ku ta wòrdu stipulá pa World Health Organization. Ke men Básicamente everywhere t'ei pa salvaguardiá interes di tur hende den e pais aki, pa nos no mester nos atrobe komo un di e polunan di mas grandi mundu si tin 150 mil hende. Dus esei ta e diskushon, pero e operador ku bini mester por ta ku nan tene kuenta ku esaki nan den e añanan aki. Abo ta haña ku ta Hulanda ke stroba isla di habri? Tin hende pensamentu ei, pero ami ta un pensamentu eró. Pasobra e problema di mas grandi pa habri isla no ta ku Hulanda su e koki ta allemaal na no maneho. Si mira kon tempu di Maria Liberia Peters, señora Liberia Peters, kon na momento ku shon tabata teniendo a pèrdè. Bo konekshon ta hopi malu. Um, no por haci nada mas, señor José. Bo por djis por por ta bo por djis bolbe sali y drenta, bo por djis bolbe sali y drenta. Bo con hopi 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 malo. Que a mi ta Mi hasi atrobe e mesun conexion di internet. Que me el que bo compra. Nos no por ni tende awor aki, que me nos no ta ni tende. Ja. Bon, um, Sí, um, tanten ku Mercelina ta biniendo bek, laga mi para un ratu ketu na e, na e vonnis. Paso mi ta kere, e vonnis aki, kel aki, e vonnis aki, mi ta kere ke la wòrdu totalmente mal komprondé. Totalmente mal komprondé. Pero e ta, e ta un algu um, di nos sí, no? E ta algu di nos ku nos ta bai komprondé e kosnan mal. Pasobra wak, Mesun kos ku e diskushon di awor ku mi no ta bai ripití, pero nos ta hinka e diskushon masha lié den e den e idea kolonial, anto nos no ta mira ki tin skibí mas riba papel. Ke nos no ta honra mas e realidat riba papel. Nos ta nos ta honra e realidat den nos mente. ku por ta no ta e realidat mes di e momento ei. Kiko kiko ta bai p'e? Clean e fundashon Clean Air Everywhere a hasi algun kaso ántes kontra gobièrnu. E promé veredikto a bini 26 di ougùstùs 2019, e di den promé instansia. Anto e di dos, bon bini bèk Mercelina, e di dos veredikto, ya bo bel ta mas mihó kaba. E di dos veredikto a bini promé di yüni 2021. Den e verediktonan ei, korte a pone un par di norma. Anto normanan basá riba, por ehèmpel, kriteria di World Health Organization. Korte stipulá e normanan ei. Basá riba e desishonnan ei, minister na promé di sèptèmber 2020 a bini ku loke nan a yama Ministeriële Regeling met Algemene Werking tot het vaststellen van regels met betrekking tot de welstandcriteria voor luchtkwaliteit ter uitvoering di un lei. Ke minister a bini ku un regeling basá riba loke a wòrdu diskutí den korte. Ke minister a bai aktua si. Promé di sèptèmber minister a bini ku regeling. Den e regeling ei minister a bisa tur e Tur kon ta bai baha e grado di polushon, ya mi a hasi un ratu, atraves di añosnan. Bon, ora e diskushon a kuminsá ku lo mester bin un eksplotadó nobo di isla, einan Clean Air Everywhere a disidí di kuminsá un kaso pa bisa ku e regeling ku minister a bin kuné, e regeling no ta akapará tur kos, konsiderá manera World Health Organization ta bisa pa lo ta trata zwavel, zwaveldioxide, fijnstof ku broeigas, broeikasgassen. Ta mena nan a bisa esei. Bon, korte awo a bai wak. Anto ki korte a bisa? Dos kos importante. Korte a bisa, tende, minister tin un regeling, minister tin un regeling ku por kambia liye Pasobra ta un regeling di minister ku no ta un regeling ku ni a bin parlamento pa bira lei. Ta minister a traha un regeling, ta un ministeriële beschikking di minister of ministerregeling di minister ku bo por kambia un be. Korte a wak esei komo promé kriterio. Korte a bisa tambe ku pasobra minister a bisa ke ta ke ta trahando si un landsverordening, esei ta un lei ku ta bin parlamento. Milieubeheer, pero esei no a bin ainda. Dus korte a bisa tende minister tin un regeling i korte a bisa den e regeling ei no ta asina no por bisa sin mas ku ku ta bin un norma deugdelijk, un norma bon den sentido ke ta un alternativa pa e kriterianan di WHO. Dos punto importante, e ta un regeling ku minister por kambia manera e aña ta bon, ke men di e garantia no ta dje fuerte ei. Anto di dos, bo no por bisa ku e regeling ei ta un bon alternativa pa e kriterianan ku ta wòrdu stipulá dor di WHO. Nos no tin e lei, laga nos bisa traha, nos no tin nan ainda. Sí. Nan ta bezig ku nan sí. Ta bezig kuné. Anto dor ku esei no ta e kaso, korte a bisa tende aki. Awor mi mi tin ku bisa bo dos kos si prèt promé ku mi siga sigui. Pa nos ta mei ora aki. Bon, dos kos prèt di e vònes, e dos kosnan aki ta ègt ora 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 gobièrnu a bisa, gobièrnu a bisa un zin masha prèt mes. Gobièrnu di esaki ariba ta bisa na página seis. Daaraan kan niet afdoen dat er, voor, dat er volgens het land met de nieuwe kandidaat nog niets is getekend en het nog maar valt te bezien of de besprekingen ergens toe zullen leiden. Ke men si ta pret e zin ei. E, e zin ku na do wòrdu firmá ainda no ta wòrdu bei wak ku e gesprek ne lo iba na algu. Pero anyway, nos a sali Pero for ese, pero esei ta bisa si di un, un pijnpunt masha grandi mes. Pero laga nos sali for di e punt di Ok. bista ku ta bai bin algu si. So, wak, bo Pasobra tin, bo tin un preferred bidder, pero djaya ba sali un tersera ku ta den konversashon bisando ku es por kumpli ku tur e kosnan. Anto tin ora den e diskushon ei tambe mi ta haña vervelend. Sepa? wak, e me Nos sa wak. mas nos. Nos konseheronan sirbi interes di mes òf nan sirbi interes di un grupo? Pasobra mi ta kere nos tur tuma nota di un komunikado ku a sali ayera tambe bisando di un dje gruponan ku no a resultá preferred bidder ku nan si tin e solushon, nan si por kumpli ku tur e normanan ku wes ta stipulá fo'i Sí. di. Pero, pero, pero laga nos bai bek na e, si nos bai bek na e vonnis mes, pa nos wak e forsa di e vonnis. Ke men di e ora ei, nos sa ku, por ehèmpel, e minister a sa, wak, loke nos tin ku komprondé for di e vonnis ta esaki. E vonnis aki, eigenlijk e no a kambia nada. Pasobra e kriterionan tabata stipulá kaba for di 2019 i for di 2021. Mi ta suponé ku un gobièrnu serio lo mester a bisa kada kada hende ke bai negoshá kuné ku mi tin un vònes i mi tin un vònes ku a stipulá kriteria. Esei ta number uno. Di dos, loke si wes ta bisa ta gobièrnu Ora bo bai, ora dor ku no tin e kriterianan basá riba WHO i dor ku gobièrnu no a bin ku un lei ainda, un landsverordening milieubeheer, dor ku gobièrnu no tin esei ainda, ora gobièrnu bai negoshá ku kualkier grupo ku gobièrnu ta negoshá kuné, tene kuenta si ku e no tin mag aktua kontra di di e kriterianan di WHO. Bo a komprendé? Ke men di Ateki, laat me lezen. Bij de huidige stand van de wet en regelgeving, paso no tin e ainda, komt dit erop neer, esaki ta bin riba dje, dat voor zwaveldioxide fijnstof te kas chikitu geen overschrijding van de WHO-normen mag plaatsvinden, ke men no tin mag geen overschrijd e normennan, zoals in het bodemvonnis beslist met de tegen het land uitgesproken veroordeling. Ke men di, loke minister, loke gobierno mester hasi ta e no tin mag overschrijd, e no tin mag pasa e WHO normennan manera a wordu disidí den e den e kasonan ku tabatin di anterior. Ke men di e vonnis aki Si ta bon, si ta bon, lo e no mester a cambia nada. E vonnis aki lo mester tabata un bevestiging, of e ta un bevestiging, di e vonnisnan anterior. Ke men di si bisa cu tin problema ta nifica cu lo no kier a tene e vonnisnan anterior. Anto esey ami no por imagina. Mi ta imagina mi cu Semper den tur negosiashon ku tabata tin i asta ora di bin ku un preferred bidder, nan mester tabata ta sa ku tin un veroordeling kaba i ku mester tene e grado di polushon ku korte a stipulá ku mester tene kuenta kuné basá riba e WHO normanan. Bon, nos tin un pregunta di señora Jocelyn van der Berg, anto ta bisa Ki dia a midi esei ultimamente despues di advis WHO? Segun mi. Ah, ok, ok. Kiko ta pasa? Pasobra dor ku isla a sera no na 2019. Anto automaticamente e kuadro di produkshon etcetera tur a baha, bo no tin nodi di paso refineria mes tabata tin su dor di sierto regulashonnan ku nos tin den medio ambiente, nan mester a bini ku e, e laga nos bisa, e e indikador di midi, laga nos bisa e midimeter di kuantu polushon nos ta saka den den medio ambiente. Mi ke bisa bo ku bo konekshon ta ta muchu mas mihó awor si. Laga ban ban spera ku ta keda asina. Laga nos spera ku ta keda asina. Di e e grado di e grado di, mi yamas, e vònes aki ta hopi importante. Solamente e, e vonnis aki no mester a cambia nada. E vonnis aki ta un bevestiging. Por último, riba e tópico ei, un pregunta ferfelu. Abo ta kere ku refineria lo habri? Oh, pa ta si ami pregunta, ben contesté bo mismo. Ami un kos mi Guarda nos de recesso, que me que Deus no, Great, o sea, pa mi ta great que nos de recesso. So de recesso bo ta trahando que tu vai. Pero e punto ta De recesso, de programa recesso que nos ta No, mi atrobe, mi tu hopi realístico, mi ke mi a forma parte di COP26 pa representá Kòrsou den e kuadro di mira e mi ta sinti falta di nos kreatividat pa por diversifiká sigur riba e kuadro aki. i ku sinku hende tin ku mira ku ah no ta Hulanda ta bin hasi e koi pa nos pasobra nos mes tambe por krea e espasio ei. Realistikamente mirá mi no sa si tin di bèrdat un operador ku tin e funding pa hasi e loke ku nos ke nos por ku bèk e e GDP, e espacio den GDP ku nos tin ku refineria ta hasi. Pero mi no por bisa pasobra mi speransa si ta ku e industria aki por start up pa sikiera e ultimo, laga bisa ultimo, ultimo e kuadro di mas ku 25 añanan aki ku nos por baha tambe e e e laga nos bisa e kosto di bida alto ku nos tin. Pasobra esei si refineria a tene nos hopi tempu ku nèt nos por a sobrebibí. Anto awor ku e no t'ei, bo ta mira e efektonan ku e tin, kosnan ku el a hasi, por ehèmpel ku Curoil awor aki, efektonan di gasolin. Dus, tin kosnan ku nos mester wak i un kos mi ta mira realista, si bo wak na Guyana, na Surinam, nan a detektá e nan a detektá e e olie, crudo. Bo ti bo ta dji serka di bo ta dji serka di Venezuela. Ke men tin kos ku ègt bo tin ku tene hopi na kuenta. Sí. Mi manda ku meneer André a duna algun ehèmpel di kosnan di e tópiko ku promé. Pero laga nos bai riba e kos si señora Luti van Arg, si bo sa no kier kontestá, ami ta duna kontesta. E situashon ku ria ta awor aki no por habri. Si e habri mes, mi ta spera ku ta hende ku hopi saber lo habrié pa evitá desgrasia. Ya. Bon, laga mi duna mi opinion al respekto, meskos ku bo. Mi tambe ta, n'e momento aki gobièrnu su su empeño ta pa habri. E ta un parti importante. Bo sepa? Bo ta skuchando mi? Si. Si, el a el a kai afó mi bek, si. Dus e empeño ta pa habri. Anto e ora ei mi ta mi ta mi ta sintiendo si, hasiendo tur esfuerso pa habri. Mi ke mi ke mi ke bisa bo un kos tambe ku hopi hende no sa. Na 2016 tabata tin un ratu kòrtiku, pasobra mi ta tende e mal informashon aki hopi bia, anto mi ta bai bisa bo awor aki. Na 2016 tabatin un informashon, tabata tin un momento kòrtiku ku tabata tin un kambio di gobièrnu. 2016 ku ta 2016, 2017. Sí, 2017. Na e momento ei, mi sa ku Hulanda a manda bisa shonnan, mi ta dispuesto na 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 yuda ku bijstand, yuda etcetera etcetera. Pero e parti di Kòrsou nunka tabata ta pa involukrá Hulanda den e kos ei. Dikon e tempu ento? Dikon? Pasobra kòrda, Kòrsou tabata tin sufisiente sèn i sufisiente fuerte pa e mes buska un un operadó òf un un hende pa yuda òf un partner stratégiko nan ta papia e tempu ei. E tempu ei ora Hulanda a ofresé, Kòrsou su punto tabata ta ku nos mes ta kere ku nos ta nos por hasié. Bo komprendé? Ta solamente despues na 2019 ora el a ègt sera, anto ku a kuminsá usa e fondonan ku tabata tin, keriendo ku ta bai habri lié bèk, einan tabata ta un kos ku tabata kos hopi ferfelu pasobra a kon saka sèn saka sèn saka sèn keriendo ke ta bai habri i e no a habri anto awor bo no tin ni e no a habri ni e fondo ku bo a spar atraves di años tampoko tampoko no tin mas dosha miyon dosha tresha miyon ku tabata tin komo reserva na e momento ei no tin mas pero pa awor aki mi ta mantene riba e punto ku E e ta un trabou duru si ku lo mester bai ku lo mester bai habri. Sí. Algo mas al respecto? No, mi ta kere ku nos nos tabata ta sufisiente, anto um, mi ta kere ku nos por ban pa e un último temanan, pasobra nos a pasa 45 minuut. Anto mi no ke pa e kos bira muchu largu, pasobra den reces mester keda great, gezellig. Anto esaki ta nos promé episodio ofisial ku nos a hasié muchu mas strukturá, nos a papia riba e konan. Dus, kiko ta bo opinion riba e situashon tambe? Pasobra awe, kuator, segun mi awe, tin uitspraak di wes riba e, e, Laga nos bisa e e proseso ku Banko Sentral ta kana pa e por drenta ACU i kambia e statutonan i modelonan. Kon kon bo ta mira e esaki al respekto? Ami tin mi opinion manera bo sa. Dus wat. Bo sa e asuntu di kooperativa souiso pa nos ta hopi importante pa bo tin pa bo tin e spiritu di kooperativa den pais. Solamente kiko ta pasa ora e asuntu bira politica ke men di no mas no mas no mas e kos mes pero e drenta den e esfera di politica e no ta bira mas kiko ta bon of kiko ta malu pero e ta bira gewoon ki ken tin un argumento politico mas miho. Kos si bo tin ku wak masha bon mes pasobra no ta tur bia e argumento politico ke men e argumento konvensivo e e argumento politico ei pa mi konvense bo pa follow no ta tur bia esei ta e argumento feitelijk mas mihó. Anto esei mi a sinti un tiki falta di dje. Pasobra mi no ta, mi tin, kòrda mi tambe ta miembro di ACU, ke men mi tambe ke pa tur kos bai bon eiden. Bo a Claro, mi miembronan tur ta den ACU. Ami nunka ainda no bira miembro, pero mi mayor semper ke men nos, ke men di kuantu kos nan no a hasi, pero ami si ta bisa ku Ta p'esei ora nan a pidi mi mi opinion riba esaki ta bisa mi ta hopi mi ta ferfelu ku tin politikedista ku ta parti di e disishon riba e proseso di tur hende ta hasi el a bira un kos awor aki den pais ku nos ta hasi di Banko Sentral tambe e buman. Anto Banko Sentral tin un tarea pa salbaguardiá interes di pais. Awor si tur hende den Banko Sentral ta malu, mi no sa mas. Anto m'a ekspreshá kiko Girobank hasi den e pais aki i ku e pais aki. Mi por bisa bo ku hopi djendenan ku ta sali papia fonan awe, anto por ta ta kòrta dede di hendenan ku ta hopi serka di nos mes, ta hendenan ku mester keda hopi ketu riba e senario. Paso nan interesnan tambe a yuda ku awe ACU ta kaminda ACU ta. Paso ACU no sigui tur regla, bo por ta un kooperativa, pero ACU no ta sigui tur regla, nos ta biba na Kòrsou, tin hopi kosnan ku ta wòrdu papia eifonan i ku bo sa ku tambe ku ta asina ku bo mester tene kuenta kuné, tin kosnan ku no ta kuadra ku ta kana den ACU i ta purba di regla pa bo hinka struktura nan mas mihó. I un kos ku ami ta extraño ta unda Fecoscan, ku ta e órgano federal mas grandi di kooperativa ta, pasobra hopi bia hendenan ta dos pachi, nan ta kompliká e situashon den opinion. Ta p'esei bo ta mira bèrdat, ta p'esei mi ta pidi pa opinion polítika partidista, pasobra polítika ta tur kos, polítika ta hende, polítika ta Asi tambe ta politica bo ta crea un cooperativismo. E esencia di cooperativismo. Ami na York tabata presidente hoben empresario formando creando un cooperativa di hobennan traha sigur riba e cua di di ownership. Dus mi ta e basenan pasobra Fecos tempo a duna nos workshops etcetera formacion cu cooperativismo por nifica pa desaroyo di un pais y no ta por nada as u a lanta pasobra prome ta un ambtenaar krediet unie awor aki e ta algemene krediet unie dus kosnan ku bo mester proteha y salbaguardia e pa e luga no pa motibu di laga bisa un maneho no ta korekto bai den e mesun senarionan purba evita dus bo Wak e balansa, ta spera ku e poder hudisial trese balansa den esei. Paso, of course bo no ke un miembro wòrdu na ku nan derechinan, pero e miembronan mester komprondé si den ku nan ta i atrobe ta un krediet-unie nos ta den. Wak, mi mi ta mi ta komprondé i mi ta mi ta basta kaminda hopi di akuerdo ku bo. Mi mi punto kardinal ta akinan, laga nos mantené Paso kada kos laga nos kòrda riba e profeshonalismo, e profeshonalismo di e instituto ku tin hopi di nos su sèn ei den. Ke men laga nos kòrda riba esei. Dus, anto laga nos saka e esfera simplemente di por di hasi polítika. Ke men ora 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 bo tende sierto komentarionan bo sa ku ta komentarionan puramente pa hasi polítika riba un doló. Bo comprende? Riba un dolor. Usa e cos in un momento crucial aki. Sí, juist. Ke men, ne momentonan aki, bo tin ku keda sumamente profesional ku un tópiko di e índole ei. Kaminda bo ta trata ku ACU. Ke men di, ora mi wak mi ta bisa, wak, nos sa kon politika ta traha. Ke men awor aki nos por nos por tene un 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 pleidooi di kiko, no, pero bo tin ku bisa no, bo tin ku ta responsabel. E miembronan tin un sero deseo, Ora, miembro semper ta hoogste orgaan. Ke men e miembronan tin un tin un sero deseo. No papia dje esei masha bon paso nos konosé Algemene Ledenvergadering di nashonal ke men no ta masha diferensha for di esun di ACI. Pero wara, pero pero ke men e miembronan tin un deseo komo hoogste orgaan, pero e ora bo tin ku pone e deseo ei riba loke profesionalmente, financieramente, economico ta responsabel. Dus e dos konai bo tin ku uni ku otro. Si bo hasi esei na un manera bon, ACU lo tei pa hopi aña mas. Kaya esei ta e e Nos tin un komentario ku mi ta haña masha interesante di señora Sixela Sleur. E ta bisa, ACU a fia hopi hende sèn ku no ta spar, ta nan penshun nan a manda einan pa nan fia sèn. Sí. Sí, ke men di e ta e ta e ta hopi importante. Ke men idea tabata originalmente pa spar antes ke men asina mi ta kora ma Precies. despues Precies. Wak, antes bo spar. Ora amo bira ambtenaar, me ora mi a kabi studia foi Hulanda, ku a bin Kòrsou i bira ambtenaar, promé ku tur hende bisa bo ku ora bo tin ku drenta ACU. Mi no a drenta mesora sí, pero e tempu e tabata asina tabata ta ku ora bo tin ku drenta ACU. Ke men e tabata ta hopi un kos hopi hopi fuerte. Dus mi ta kere nos tin ku garantisá e e e bon maneho ei, pero laga nos laga nos mantené argumentunan emoshonal polítiko pafó di e diskushon. Laga nos mantené riba un diskushon puru profesional. Anto asina so nos por nos por garantisa. Bo ta biba na Kòrsou. Bo ta bira pa na Kòrsou. Ki ora bo ta distinguí e argumento ke ta profesional òf ke ta polítiko? Ki ora? Bon, p'esei bo mester di hendenan ku ta ku ta kabes friu. Por ehèmpel, riba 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 un diskushon, e promé diskushon ku nos hiba awor ku ta un diskushon fafelu, ku no diba fásil. Bo tin ku gewoon hisa e level ei, anto laga bo mes wòrdu konvensé. Ke men por ta e e forsa di argumentu profeshonal ta asina bon ku bo ta wòrdu konvensé di e realidat. Bo komprendé? Ke men di, wak, lo, Awor, wara, laga mi laga mi kabesei. Laga nan ego un banda den e proseso Laga mi kabesei, laga mi kabesei. Ku ta esaki? Tin ora, ami ta hurista, abogado. Un hende ta kuminsá diskutí un artíkulo di lei ku mi, bo sa ki mi ta hasi? Bo ta kere mi ta diskutí ku hende? Ami ta bisa, Ojo, bo tin rason. Ta pèrdè mi di tempu. Ke mende si, si riba e nivel ei, si un hende finansiero ekonómiko kuminsá, kuminsá, kuminsá bisa bo, tende aki, e kos aki ta asina aki, asina, asina aki, shon, respetá e konosementu di e persona ei. Bo ta comprende? Respeta ke men di un dado momento na Kòrsou nos a krea un kultura ku un hende ku no sa nèt nèt nada di e Pero tópiko e ei. Bo ta tos masha verfines. Pasobra mi ke sa, mi a comprende tambe den e den e ALV di ACU di mes Banko Sentral tambe ta presente nan a a di men ta un diskushon di e hendenan ku comprende e materia ku hendenan ku ta miembro sosio di un asosiashon ku ta ku ta bai diskutí riba un materia ku kisas nan no ta eksperto riba dje, pero si nan tin e konvikshon polítiko òf e forsa por influenshá un un membresia kontra di e eksperto na materia. Wak, p'esei nos tin ku yega den e pais aki, wak, ora un dòkter ku ta bai operá bo papia, bo ta siguié. Generalmente, ora mi amigu piloot, mi no ta menciona su nomber, ora e bisa mi avion ta traha asina ki mi ta siguié. Ke men di ora hendenan ku tin sierto konosementu papia, laga nos kuminsá a lo menos respetá e balor di loke nan ta trese dilanti. Bo komprendé? Ke men di ami ta kere esei ta úniko manera ku nos por salbaguardiá institutonan. Ora un hende, si, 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 si bo yega si ku un hende ku ta traha bolo, laatste ku nos a ta na Hulanda, nos a bai bishitá e, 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 e bakker palesteria ku ta eksperto, bo ta kòrda, ku ta eksperto den konai. Ora bisa bo e bolo aki ta asina ki bo ta trae, ora bisa bo preis di webo, ora bisa bo ariña, ora bisa bo, ta e ta eksperto. Nos no por bay pretende algo diferente. Bo tin cu respeta hende riba nan, riba, riba nan saber. Anto mi ta kere esey ta e forma pa nos um, salbarguardiá nos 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 kon nan gewoon respetá hende ora nan sa pa riba e áreanan pa nos por pa nos por salba e pais aki. Sigur. Kere nos ta yega ora osepa anto kaba Sa, nos tópikonan ta keda importante, mi ta mi ta kontento ku e interkambio ku pueblo òf ku komunidat ku ku ta sigui nos, despues esnan ku ta like, share, duna komentario òf ta e e esnan ku ta den prensa tambe ku ta mira e diskushon aki, mi ta kontentu ku DSS ta trese e e situashon aki, nos tin ku ta hopi na tur e Señor Kratz a puntra si e por a pregunta. Claro. Laga nos nos duna chance. Señor Kratz a pidi por hasi un pregunta y mas subi lat. Sigur bo por hasi pero despues bo por wak tambe. Nos tin señor Giorgio Rosa ta bisa e problema ta cu na ACU nan kier pa bakker sinta den comision y huzga finanzas. Mi ta, That's what we're talking about. Mi ta, mi ta totalmente de acuerdo ku señor Bisami, Rosa. Sí. Totalmente de acuerdo. Wak, nos tin ku siña, wak, son, ora bo no sa un kono, anto bo ta ripará ke ora bo no sa un kono, admití ku bo no sa. Anto laga un hende ku sa informá bo, eduká bo, para habrí pa otro ku si sa. Anto mi ta kere asina ta e úniko manera ku nos ku nos por yega. E ora ku Fleming no ta mi ta bisa tin hopi Chief Tiki Indians. Nos tin ku respetá kada eksperto. Pasobra Mi ta 100% di akuerdo. Sigur. Mi ta warda ainda riba e pregunta di señor Kraat, pero señora Sixta a kontestá señora Ruthie van den Berg bisando, pero un union ta bo spar, pero e penshon ku mi kier men hendenan ku ta AOV, an nan tin AOV tin, anto esei nan ta para na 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 ACU. Ferfelu, kos ta hopi ferfelu pasobra bo sa di e situashon di mes un un credit union tin e tono mas humano si pasobra un kooperativa i nos tur ta karga huntu mio. Awor si Rats ta puntra boso posishon pa algu nobo den su gat mi no sa kiko nan ke sey. Wa, e ta hasiendo un pregunta, Mercelina. E ta hasiendo un pregunta masha vervelu mes, pero dor ku nos ta den reses, ku mi e rason of no, mi ta bisa wak mi ta pensa. Mi ta kere henter e parti di Schottegat ei, mi ta kere kuminsá desaroyá totalmente otro. Aki nan nos tin un un parti di historia ke me atrobe mi mes ta bin kuné atrobe un parti di historia pasobra nos tabata tin e historia di e barkitonan ku ta ta pará einan e barkitonan anto e dema ta pasa den awa e bai den Schottegat ei. Mi ta kere ku nos por desaroyá e kos ei di un forma ke ta bira masha atraktivo mes pa e pais aki. Ke men gewoon pa nos para lag'é. Ami ta mira den mi kabes, bo sa kòrda laatste ku nos a bai Ipco na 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 Sint Maarten, ku nan a desaroyá e parti ei, ay Dios, e parti ei, ay Dios, mi a lubida e nòmber. Òf bo ta bruando Hulanda? No, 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 no. Sint Maarten. Kaminda nan a kaminda nan a traha e brug ei. Kon yama e área ei? Kaminda e brug ei ta. Anyway, en fin. Ei banda antes tabata ta keme ora mi a bai e lugá ei manera na yòn. Einan ta ta gewoon un lugá no desaroyá. Ku anto awor aki bo tin e yatenan, bo tin tur e tur e tur e Anyway, ik gewoon e nomber sal fin mi cabeza. Simpson Bay bo ke men? Ah, bo por kere ku mi olvida nomber di Simpson Bay así, nee, Ay, no, ayo. Simpson Bay. Simpson Bay bo ta di Jimmy. También di ki bo ta pasó no porta Mullet Bay. No, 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 no. Mullet Bay ta por ne? Bo no porta ma di Mullet Bay. Di Simpson Bay bo ta papiando, ok, sí. Simpson Bay. Desaroyo di Simpson Bay. Si bo mira ku nan a desaroyá Simpson Bay, Ta un kos hopi bunita ku nan a hasi. Kaba mi ta kere Schottegat, mi mi ta mira manera restaurant, mi ta mira aktividat, mi ta mira mi ta mira bida, mi ta mira, bo ta komprende? Mi ta mira yen kos einan. No lubida si ku e awa ei ta awa shusha ta, kaba mi no sa si kon bo ta bai hasiel pasobra ta un awa ègt shusha ta. Pero mi ta Pero kere. oke, osepa, mi no pasando un ora, mi Bon. ke. Kiko ta pasa so ami no sa. Pero tambe nos a pregunta di boso gobierno ta abri pa skucha nan tambe, bo yega di papia esaki. Skucha ken? Skucha kiko? Skucha ken? Skucha, boso gobierno ta abri pa skucha otro tambe, so a yega di papia aki, te kere ku parlamentario nos ta duna nos parti i sigur den e mishon ku nos tin, lo máximo ku bo por duna, bo toro tambe tin e tarea kontrolario ku bo ta dun'é. Een schot gaat e na isla, isla, skucha G. Ok, ok. Skucha G. Bon, e ah, bon, ok, ok. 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 Sí, pero dus mi ta komprondé ku atrobe gobièrnu ta gobièrnu, parlamento ta parlamento, nos tin ku sòru di di fortifiká kada ròl trias polítika mas mihó ku nos ta posibel. Ta keda na nan e disponibilidat pa ehekutá loke ku nan ta skucha, kiko nan ta mira prioridat den nan maneho. Ami no sa kiko a bisa esaki osea pa promé ku nos break the ice ku e polsnan ku mi ta mira riba Facebook ku social media. Mi a kòrda awe atrobe tabatin un hende ku a kòrda ayera tabatin hende ku a bin serka ami ku Americo nos a kuminsá ku esei bin serka Americo ku nan doló. Awe ami ku Americo komo lidernan di frakshon di koalishon a bai serka e minister i planta e doló serka e minister. Ke men di no ta asina ku nos no ta kere ser asina, no ta asina ku nos nos mester e doló mester ta un doló konvensivo pa ku ta konvensé nos mes si pa nos wak ku ta algu ku nos ta kere ku nos mester elevá. Anto kòrda si dos lider di frakshon yega kai sinta ser ku minister, Di dos lider di frakshon ku ta sostené gobièrnu i a kai sensia ku minister, bo sa kaba ku e punto ta un punto interesante ku mester atendé kuné. Pasobra nos ta bai duna nos kiko kiko nos ta kiko nos ta kiko nos ta pensando. Kaba ta dependé si no e kos mester ta un kos di un índole ku nos ta haña ku bo tin ku bai aserká riba dje ku ta algu ku mester hasi si òf no. Bon, nos ta bai serando pasobra mi ta kere Nos a haña bosnan komo parlamento Aktualmente den reserva forsa pa konbensé gobièrnu pa ya mi ta mi ta mi ta spera atrobe bo tin djeses ku ta koalishon anto bo tin e ocho sobra nuevenan ku ta laga nos bisa oposishon. Bo tin 21 miembro di parlamento, anto den e kuadro ei bo tin ku wak semper ku e kos ta bai. Awor, bo sepa, promé ku nos sera, bo ta mirando e polsnan ku tin riba social media di hendenan ku ta puntra si tin elekshon mañana, pa kua politikonan lo vota? Anto, segun mi tin un politiko ku e mi mi ke sa e politiko ku a purba desaroyá su manera di atendé ku social media, kisas e no ta esun di mas eduká riba pasobra e ta materia, ami a studia media communications, mi ta, dus mi sa forma di atendé kiko mester komuniká, pero bo tin por ehèmpel minister Silvania ku awor aki ta minister of Facebook, na mi e ta e ta the hottest spot, foral e tin un fan base grandi ku ta sostené. Mira señor Citre Maidorn tambe hopi bia ena ta mira ta e politico ta un mene so e politico tas no ta un parlamentario pero kisas si aba tuma nota di e polsnan ku tin ken ta e miho ken ta esun atra miho ken ta hasiendo si tin elekshon mañana. Mi ta bai duna mi opinion al respecto. Ora mi mira kosnan asina ami ta duna tur hende e libertat pa nan hasi nan politica. Sigur sigur. Si si un hende ke hasi su politica di e forma ei, ke men di bo tin ku foral hasié, wak, si bo ta sinti bo mes kontentu, hasi bo politica, pasobra bo ta den un area, den un arena politico. Ke men di si bo si bo kier hasi e e politica di e forma ei, ami no tin problema pa hende hasi e e politica di e forma ku nan ta kere nan tin ku hasié. For de rest mi a haña e post, mi a wak e, Mi sa si ku nos ta den reses, ke men den reses nos nos ta nos ta primintí nos mes ku nos ta bisa kon ki nos ta pensa, dus mi ta bai hasié, bon? Bon, dal bai, si. Ban pa bai. Si, mi sa si ku un poll asina ei, si, un poll asina ei lo por tin su efektonan aki ratu ora di forma lista. Bo komprendé? Pasobra mi por imaginá mi ku. Si, ora, ora, ora bo tin forma lista, kada hende ta ta ke bisa, bo sa ora ora bo tin parti number, kada hende ta bisa bo, ami a traha asina duro, ami ta merese di tin tal number. Bo a komprende? Ke men di kada hende ta bisa, ami ta kere ku pueblo ta bai duna ami mas konfiansa ku bo, dus ami mester di e number ei. Precies, E momentonan ei, bo sa ku e konai por bira, por bira bochincha. Pero Laga nos bisa awor ki nos ta leu fo'i dje momento ei, dus awor ki mi ta konsider'é komo partinan polítiko. Bon, laga nos ban sera ku e último preguntanan aki. Señora Josteloot van den Berg ta bisa, Un ta representá pueblo, mi ruman, no gobièrnu. Pero mi ta señora tin ku komprondé mas mihó di kon trias polítika ta funshoná. Pasobra ami ta representá gobièrnu. Gobièrnu ta riba mi konfiansa. Ke koalishon tin e tarea di tene gobièrnu Como parlamentario bo tin e controla, legisla. Bo ta den un, bo ta den un, laga nos bisa, un, un estado di derecho parlamentario democratico cu ta realistico. Ke men ta un cos cu. Laga mi djis, laga mi djis amplia riba esey. E, e señora ta bisa 21 ta representante di pueblo, mi ruman, no gobierno. Loke e ke mende ta 21 ta representante di pueblo directo. Esei ke mendi. Anto e ke mendi ku gobièrnu no ta representá pueblo direkto. Gobièrnu ta representá pueblo sí, pero getrapt via di nos, via di e parlamento. Pero loke ke bisa ta. Señora Jolty van den Berg ku mi bai skol bèk tur rèspèt. Un djis ora, un djis ora. No, mi ta haña funny. Señora, tin un diferensha. Mercelina, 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 Mercelina. Mi ta haña great, pero e señor gewoon, mi ta, mi ta goza, ami no tin problema, o sea, pa... Wara un rato, laga mi splika loke e señora kier men, pasobra tin un mal komprendementu den, den definishon. P'esei mi a trata na splik'é. E, e mal komprendementu ta, abo i e señora tur dos tin rason. Ke men, boso tur dos tin rason. E señora kier men ku 21 representante di pueblo ta 21 representante di pueblo direkto. Mas ku klaro, pero ta así mi a splika. Ok, si bosan tur dos Para, e se, no, no, e señora no a comprende. Pasobra e ta bin bisa cu nan no ta representa gobierno. Mi no ta representante di gobierno, gobierno su representante ta minister. Bon. Bon. Bo, toevallig ba cai afo, que mi nos ta yegando na e parte final tambe. Um, no cai afo. Mi nos no por atende bo, nos no por atende bo. Sí, mi ta comprende. Pero, um, Sí. Bon. Um, sí, Marcelina, ki dia tin eleccion di direct PNP? Hey, Javier, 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 Javier. Ban serio sí, mi ruman. Ban serio, ban serio. Paso Javier ta bin con par de pregunta aquí ku ta, ku ta, ku ta pregunta vervelu so. Ah, e pregunta fe. Segun ta september. Segun nos uh, statutonan di, di partido, pa september tin un eleccion nobo di directiva. Dus, um, uh, si, pasobra dos aña e directiva actual tin pone, september mester eleccion di directiva. Bon. Mercelina, por ta den un próximo, contento, Abif? Por ta den próximo edicion nos ta papia di esei. Um, bo tin mas punto prome ku- Jamars ku ke, jamars ku ke. Ang, nan ta bisa tambe korda pa e eleccion bo mester ta 60 plus. I know you. Tende aki. Ei, Rosa, tende, Rosa, Rosa, kora, ame tende. Bisa yo ti van den Berg Un bia mi a tende um, Elvi Gerard papia di Rosa. So Rosa na ki tende nango konoce nacional, minho, sigur minho ku ami. Sigur, sigur minho ku mi. Ke men di, um, uh, porta nos tin con Rosa bek. Wende mi no sa ku abo por hasi e opbouwwerk pa boña Rosa bek den filanan di Nacional. Lo mi tin gana di mire. Mi tin gana di mire. Pero di tur man, paso nos mester hobennan dinámiko, nos ta bòltu henter e, henter e, henter e, e, e kos ei. Sigur, sigur. Kore, ban, ban, mira ku e discusionnan ta bira hot, pero tin ku sigui, pasobra ami tin ku bai sigui ku e parti di, um, Sí. laga nos bisa, Mi tin ku bai e reunion de parti medewerker, tin ku drenta otrosnan ke men. Mi, sí, mi tin ku bai. Otro siman, djamas, nos ta bek dos or pa nos sigui ku den reces, toch? Laga mi djis gradisí tur esnan ku tabata presente ku nos. Yes. Nos ta, nos a sinti nos mes hopi, hopi privilegiá ku boso t'ei. Um, e ta un kos totalmente nobo ku nos a pensa spontaneamente. Tin reces, pero nos t'ei na parlamento trahando. Manera boso sa, Marcelina ta bai tin reunionnan ku ta sigui. Amo awor aki ta bai voorbereid mi mes pa e reunion di Parlatino virtual ku ta bai kuminsá. E tur reunion sumamente por ta di e próksimo den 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 reses lo mi komentá riba esei. Anto danki pa ta tei. Si tin komentario share nan ku nos. Si tin kosnan ku nos por siña di dje tambe hasié ku nos. Ami sigur ta para hopi habrí di pa siña. Ke men di mi ta hopi kontentu i orguyoso ku boso ta huntu ku nos. Mercelina, tabata un plaser un bia mas pa ta huntu ku bo den e edishon, e episodio aki di De Reces. Anto, kesei mi ke yama bo ayo i despidí tambe di tur hende. Masha danki mes, anto nos ta mira te djamars ku Dios poder.